Wah, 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 wah. Ada acara apaan ini romanya? Buset deh, megah amat ini acara. Pakai ada rombe-rombenya itu, warna-warni. Acara apaan ini ya? Wah, wah iya, acara nikahan anak Bi Rete ini. Besok kayaknya acara ini. Gue mau longok ah. Kali aja ada yang nemu uli, kan lumayan gue bisa jajalin uli. Uli Betawi. Uli Bu RT, uli Bu RT, uli, uli, uli Bu RT, uli Bu RT, uli Bu RT. Kita makan ulinya Bu RT, uli Bu RT, uli Bu RT, uli, uli, uli Bu RT, uli Bu RT, uli Bu RT, uli, uli Bu RT. Nah, kamar mana ini dia pisan nih rumahnya nih, rumahnya Bu Rete nih. Bisa makan uli gue nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Kasir. Kopi yang ngaduk-ngaduk sono. Itu ya dia ada di situ maksud gua. Udah. Jangan ditaruh di situ, satu taruh. Ya udah gue rapiin lagi nih. Ini ulinya jadi-jadi. Itu udah semua itu. Udah. Apaan? Ah, elah lo, lama-lamanya nunggu uli ini. Iya, Bang. Lah, jangan malu-malu kalau ngomong sama saya, Pak. Lah kagak Bang, lah kita memang biasa begini kapan? Ini hajatan anak Bu Rete ya? Iya. Elah, ini makan hari Jumat, acaranya besok ya? Besok. Ya, namanya juga berkah nih ya. Kita makan uli dah. Ya. Iya, Nah, Bang. ngomong-ngomong lah, ngomong uli udah jadi, udah nunggu kan kapan ini? Lah, Tadi kita udah mulai nunggu Bang tuh dari tadi Bang. Lah, gimana caranya nih, Kok? Caranya Nih. ini, Ah. ini beras nih Bang. Itu beras. Terus Nih, apa lagi nih kalau buat uli? ini Bang nih beras ketan. Beras ketan. Beras ketan langsung kita kukus nih Bang. Oh, lah ini kukusannya. Ini kukusannya. Lah kukusannya kayak zaman kerajaan ini cakep banget ini ya. Baheula ya. Namanya ke keluarga Cendana. Ini dikukus, Ah. kita tuang ke sini, Ah. diambil kelapa. Oh, udah kukus kelapa. Ini kan udah jadi kelapa nih. Ah. Kita kukus lagi Bang. Bisa lah kukus mulu rama-rama. Iya, biar mateng. Udah dikukus baik. Bang. Baru kita tuang sono kita tumbuk. Nih, tumbuk dah nih. Tumbuk Sini mari. tumbuk. Iya. Oh, Tumbuk. gitu. Ini namanya tutorial bikin uli Bikin Betawi. uli Iya, Tuh, Betawi. pasti enak dah. Nah, jadinya nih seperti Oh, ini. jadinya kayak nih, begitu. uli nih. Wah, ini namanya Ini. uli kopi sama komang nih. Gila, mana enak banget ini dah. Timpala, nah. Ngomong-ngomong ya. Uli Iya. inyo Iya. Wah, ngomong-ngomong ya kalau uli mah udah ada tapenya. Nah, Pak. ada, beres. Nah, ini tape ulinya. Nah, iya ini tapenya kan Bang. Set dah, romana enak banget ini, Enak mantap banget. banget ini pemirsa. Cobain, cobain. Bu Rete gini nih kalau bikin Mau acara nyobain ya? ada tape, ada uli. Warga-warga pada nunggu saya mau ogah. Capek nunggu uli mah. Enak Bang olahraga. Nah, olahraga. Ya, sambil olahraga. Iya iya. Nah, terus ini besok ada dangdut apa ada jaipong ini? Sari. Campur sari. Lah, loh, enak banget ini campur sari goyang ngerti ya? Goyang, masuk, Bang. Beli nyala Bu Rete sini Bu Rete. Bu Rete sini. Lah, mah apa? Lah malu-malu banget. Yaudah, Mau, Bang? Ah, Mau tapenya mau. ini? Saya nyobain saya tape uli. Lah, boleh nyendok Bang. Udah jauh-jauh Nyendok saya. sendiri Bang. Jauh-jauh saya dari Australia ini. Oh, Australia. Ini nyobain tape uli. Ya, enak Bang, tapenya manis Bang. Ah, tape uli, tape uli, tape ulinya Bu Ete. Enak tenan, dimakan bersama-sama. Aye. Ya kita nyendok dulu lah. Nih, Ini apa ngomong? Ulinya. Buat nyocol. Lah, buat nyocol. Pasangannya. Duduk Bang, duduk Bang, Lah, duduk. lama-lama saya karaja ini. Ya, cobain ciri khas Betawi Bang. Khas Betawi. Iya, cobain. Yang mudah-mudahan ya kita jadi artis semua ya. Ya, gitu. Eta. Ini ulinya Ah, produksi Popia kopi ya, terus. dan kawan-kawan. Tapenya Masuk. masuk. Oh, di Maji, Iya, Maji. masuk. Maji, ya sehat-sehat ya. Amin. Udah yang bikin tape. Set dah, kalau mana enak banget ini. Keren ya. Ini bikin 3 hari 3 malam pas harian doang. Minggu. Eh, buset. Eh, bikin seminggu. Kayak dari sini ke Jawa bikin tape. Buset ya. Kenapa direndam? Oh, direndam dulu Haji. Habis direndam Direndam kukus, dikukus. diragiin, kukus lagi. Iya. Udah kayak lo perjuangan lo emang susah amat Sama aja. mau sama muli. Sama mau ya? Nyampe juga. Oh gitu. Enak Haji ini tapenya. Ngomong-ngomong, Kagak. enggak. Ngomong-ngomong saya mau ke rumah Pak RT 17 Bu Haji ya. Mau ada lomba futsal. Ini saya bawa pulang aja ya. Ya Haji ya. Ya, bawa nah, tambahin lagi. Enggak, kalau usah komang. Saya mau gini-gini aja, jadi gue udah senang banget saya. Makasih ya, Bang ya. Ya, Semoga pada sehat. itu ngapa sih orang ngomong doang suaranya kagak, orangnya kagak. Besok datang, jangan nggak datang gitu. Kalau dia besok saya yang cari. Undangan. Hari Sabtu ya. Iya, ada pesanan ya. Kalau saya Sabtu pagi bisa kemari. Boleh. Saya besok habis subuh Amsterdam dulu kita terbang. Waduh. Habis Amsterdam baru kemari. Kemari. Belanda nanti Belanda. Ya, pulang rumah aja ya. Nyawer gitu kan. Besok nyawer gitu. Besok nyampe saya dah. Nyawer ya, iya. Gua duit recehan 2.000-an nih. 2.000, 50.000 Ya, cuma. Haji ya. Ya, assalamualaikum. Salam.